Lingatsho igwijo libhengeze ukufika kwethu siliqela lendaba i-Ekhaya Jikelele. Njengokubona kaloku mbukela, igwijo xa litsho uyabona kaloku liyamemeza wena ose-taxi rank, wena osekhaya, wena osesikolweni, nobuphi na, qiniseka kaloku into yokubana uyalijija iqhosha, i-volume phezulu, kuba sifike sagaleleka siyi-Ekhaya Jikelele. Sifika ke, mbukeli wam, asifiki sisonge izandla, hayi, asoze kaloku umntu asekhaya. Sifika sikuphathele eziqhubekayo kwezemidlalo, isimo sezulu, udliwanondlebe nabantu abaqhafuqhafu, uqinisekisa kaloku into yokubana uxhobisekile. Kaloku mbukeli, sinjalo siyi-Ekhaya Jikelele. Ndingahambi ndedwa ke, ndiyiqhuba le nqwelo, uyadrayiva kunontombi uMamtshali. Sikubingelele mbukeli, make ngidrayive ke njengokusho kukaKholosa. Ke sibheke indaba ehamba phambili kuleli hora. Ungqongqoshe wamaphoyisa uJenene uBheki Cele wethembisa ukuthi bazobhekana ngokushesha nodaba lwaseRiverlea eGoli ngenxa yozamazama. Umdlalutyi weemfonomfono uLamberto Steyn uthe akukho namnye kwiqela labahlobo bomdlali webhola ekhatywayo obize amapolisa okanye abezolawulo olungxamiselekileyo ngobusuku awabulawa ngabo uSenzo Meyiwa. Ngamthanda umuntu ngiqala ukumbona, ngamthanda umuntu ngifisa ukumlobola. Sanibona Mzansi, uLinda Gconsa lo, ubukela Ikhaya Jikelele on SABC, la uthola khona indaba ezimnandi, lonke uhlobo lezindaba, eze-sport kanye nezokungcebeleka nezenhlalakahle. Ungasusi nje amehlo, uqhubeke enjoy Ikhaya Jikelele. Thank you. Danko is thank you. Sihlabele mgama mbukeli novimba wethu. Umphathiswa wamapolisa uBheki Cele uthi inkonzo yesipolisa yeli ithi iza kuyijonga zingekapheli iiyure ezingama-24 imeko yaseRiverlea kwintshona yaseRhawutini. Umphathiswa ke uthi iqela lakhe sele lithe bhazalala kwingingqi yaseRiverlea. Our primary task here is to stop Zamazamas terrorizing the community. That is a first task. Then the second task is to speak, as I have spoken to the Minister of Mines, to close down all these holes. Now, we are giving me the third task to go to the Minister of Human Settlement to come and deal with the issue of Zamimpilo. That can't be the police. So there are three things. But by the time all these things happen, Zamazamas would have been stopped. You talk about 7 days. 7 days. That's too long, young man. That's too long. That's like 7 years. In 24 hours, you have seen the difference here. So allow us to go and allow us to put the plan in action so that your life gets back to normality. Kuphoqeke ukuthi umhlaziyi wemiyalezo yomakhalekhukhwini wamaphoyisa avume enkantolo enkulu yasePitoli ukuthi akukho lutho ngemininingwane ayitholile ekhomba itulo lokubulala uColonel Lambertus Steyn. Naye uvumile-ke ukuthi inombolo ayihlanganisa nomsolwa wesihlanu uFisokuhle Ntuli ibingabhalisiwe ngegama lakhe. Ephekwa ngembuzo, uSteyn uthe akekho obengaphakathi endlini okwabulawela kuyo isihlabani sebhola uSenzo Meyiwa owafonela amaphoyisa noma abezimo eziphuthumayo. USteyn uke wafakaza phambilini wathi abasolwa bayazana. Phambilini-ke utshele inkantolo ukuthi imininingwane yomakhalekhukhwini ikhombise ukuxhumana phakathi kwabo bonke abasolwa ngaphandle kwesine. Abameli-ke babasolwa bathi ukuxhumana akubonisi ukwakhiwa kwetulo lokubulala. Ukuphenywa ngemibuzo kuzoqhubeka-ke namuhla. Okwamanje abalisa abahlanu babhekene-ke necala lokubulala lesi sihlabani sebhola ngonyaka u-2014. Amapolisa asibhozo atyholwa ngokubetha abantu abathathu kulwa wendlela u-N1 eRhawutini ekuqaleni kwale nyanga ephelileyo aza kuva namhlanje ukuba baza kunikwa ibheyile kusini na. La magosa ayinxalenye yecandelo likasekela mongameli uPaul Mashatile kwicandelo lokhuseleko le-VIP aza kuvela kwakhona kwinkundla kamantyi yaseRandburg kumntla weRhawuti. Bajongene nezityholo ezininzi eziquka ukukhomba ngompu, ukubetha ngenjongo yokwenzakalisa umzimba kwanokuqhuba ngokungenankathalo. Inkantolo ephakeme yaseThekwini KwaZulu-Natal ibanqabele abeyindaba ukuba baqophe noma basakaze okwenzeka ngaphakathi enkantolo ecaleni lokukhwabanisa elibhekene nowabeyimeya yeTheku uZandile Gumede nabangama-21 asolwa nabo. Lesi sinqumo simayelana nofakazi abagibele ebhokisini izolo kanye nalabo abazonindeka kulobu bufakazi obethulwa okwamanje. Inhloso ukuvikela ofakazi bombuso abasengcupheni njengoba beyizisebenzi zikamasipala. UGumede nasolwa nabo babhekene namacala okukhwabanisa, inkohlakalo, ukushushumbisa imali ngendlela engekho emthethweni odabeni olumayelana nethenda lokuqoqwa kwemfucuza eThekwini. Bazawungena nzulu ezimpokothweni abaqhubi bemoto njengoko amaxabiso epetroli kulindeleke ukuba anyuke ngomso. Isebe lemithombo yezembiwa namandla likhuphe ingxelo ebonisa ukuba ixabiso lepetroli liza kunyuka ngeesenti ezingama-37 ilitha. Amaxabiso ediesel wona aza kunyuka nge-70 ne-72 cents ilitha. Kuxhomekeke kwibakala. Amaxabiso wona eparafini akhanyisayo nawo aya kunyuka nge-71 cents ilitha. Kanti ke ngoku mbukeli, ngaphambi kokuba uphume, rhabula uqikelelo lwemozulu. Hlala nathi nisibukele kaloku apha kukhaya jikelele. Ngelixa ke abanye amagcisa emizobo esenokusebenzisa ipeyinti neoyili ukwenza imizobo yabo. UMbongeni Buthelezi yena usebenzisa inkunkuma yeplastiki ukwenza imizobo yakhe. Ezi plastiki ke uziqokelela kwiindawo zokulahla inkunkuma zasekuhlaleni nakwizitrato zedolophu. Sinaye ke apha kumagumbi ethu osasazo. Masikubulise Mbongeni, sikwamkele enkqubeni i-Ekhaya Jikelele. Ngiyabonga nami ukuba lana, ngicela ukubingelela nababukeli ekhaya. Hayi, ndiqinisekile nabo bancumile bathe ngqa ukuva into yokubana usiphathele nto namhlanje. Siyeva into yokubana ungumzobi kwaye wena wehlukile kubanye abazobi kuba usebenzisa inkunkuma. You are turning trash into treasure ngelamaNgesi. Exactly. Wow, uye waqala nini ukuzibona into yokubana jonga mna ndinguMbongeni ndinaso isakhono? Ngiqale ngimncane kakhulu ukubona ukuthi ikhona into engingayenza as an artist, because bekuyi dream yami ukuthi ngibe artist one day. But ngithe masengena esikolweni eFunda Center, la engiqale khona ukwenza ama studies wami e-art, nga realize ukuthi amapende nama canvases ayadura kakhulu. It's very expensive ukuthi ngikhona ukuthi ngawathenga, ngenze lento engifuna ukuyenza. So kwamele ukuthi ngicabanga ukuthi ngenza ini ukuthi ngikhona ukuthi ngifeze iphupho lami, and then ngaqala ngacollect ama plastics ukuzama ukuhlanganisa into engakhona ukuthi ngiqhubezele phambili nalento engifuna ukuyenza. So I've been doing this for the last 31 years, actually. 31 years? Yes. Wow, ndandingazalwa nozalwa kade, mntasekhaya. Umgqusha uqhushalaza lafezeka iphupho lakho, njengoko isitsho into yokubana uyiqale le nto uyenza uzamazama, kodwa labe kanti liyafezeka. And I can imagine uba ngaba uthi uqokelela inkunkuma namaplastiki, mhlawumbi abanye abantu baza kujonga okanye ngelaa xesha bebekujonge ngathi yakhe uphambene, uqhubeka ntoni uqokelela iplastiki, kanti abazi into yobana engqondweni yakho wena you are goal orientated. So ndirhalela ke ngoku undibuyisela emva, xa uqokelela eza plastiki usuthini, ingaba mhlawumbe babekhona abantu ababegxeka, but because you were headed to your goal, how did you remain grounded? Yeah, look, I mean, bengagxekwa kuphela abantu abangangazi, nabantu abaseduzane kwami bebenganginikezi hope kulento engiyenzayo, but because bengibona i-vision, bengazi ukuthi ngifuna uku-achieve in one day, I persisted, ngaqhubeka ngiyenza lento, ngihluleka, ngiqhubeka ngiyenza, ngizama, ngihluleka, up to a point where ngaqala ngabonakala nangaphandle kwala eSouth Africa ukuthi kukhona into engizama ukuyenza. And then ngaqala ngaba nama exhibitions, nga-invitewa nakumanye ama countries ngaphandle, anjengo New York, anjengo Saudi Arabia, ukuthi ngizobonisa umsebenzi wami, and I've been to quite a number of different residencies around the world. Wow, just plastic, into ozothi mhlambe xa igqiba uyilahlele phaa, kanti it has really brought a change ebomini bakho. And ndiyafuna ungena kwinto yokubana zikhona iintlobo ngeentlobo zokudizayina. Ndiyakhumbula xa uthi plastic, ngosasisabancinci phaa koo-primary school, sasidla ngodibanisa iiswiti zeplastic, uziqhinele zibe yinto ejikayo. But awuphelelanga apho kuphela, you made something real, because ndithe xa ndiyiphatha ndiqonda uba yhu, ayizutsha, wathi a-a. Ah. Ayizutsha. So yintoni eyakwenza into yokubana wena ugxile kakhulu kwinto yobana uzawuguqula iplastic ibe yi-painting? Yazi ukuthi enye into futhi engizama ukuthi ngiyidlulisele ebantwini kakhulu futhi abantu abancane, ukuthi kufanele ukuthi sizame ukuthi sibheke ne-environment esiphila kuyo. Umsebenzi engiwenzayo akusikuthi wenza ubuhle kuphela, uzama nokunakekela i-environment la esiphila khona, ngoba ngiyabelieve ukuthi umhlaba esiphila kuwo una everything ukuthi singa-create, singa-manufacture more. So that is why ngibona ukuthi mhlambe mangazama ukuthi ngibonise abantu bakithi ukuthi mabengathatha okukhona already, bakuhlanganise, bazama ukuza nama-ideas amasha that could possibly create even i-employment le esidinga kakhulu kwi-country yakithi, nokuthi abantu babe aware ukuthi kwenzakala ini ngaphandle, ngoba kuyamosheka, ulwandle liyamosheka, i-environment yethu iyamosheka, ngoba phela iplastic malike langena ngaphansi komhlabathi, it takes forever ukuthi likhona ukuthi li-disintegrate. Bendisazoza kunye lo mba othethayo we-recycling, because ngenene okusingqongileyo, especially ulwandle, sidla ngokuva into yokubana yhu, abantu mabakline ulwandle because kugcwele amaplastic, abantu bashiya izinto zabo phaa. So intle kakhulu into oyenzayo, into yobana you're not only doing art but unayo ifutho lenzayo ekuqinisekiseni into yokubana okusingqongileyo kukhona ucoceko. Ndifuna ke ngoku ungena kumba we-inspiration, because ndijonge apha and I just cannot believe into yokubana uhlanganise iplastic for umntu oculayo. Ngapha ndiyabona into yokubana ngabantu abahleli phantsi, ndiyaqiniseka into yobana ngabantwana, kukho notata ngaphaya. And xa wenza yonke lena into, you are telling a story. Nje ngizama ukukhuluma ngey'tori zethu thina abantu, kodwa ngizenze ngendlela ezokwenza ukuthi abantu bakhona ukucabanga ukuthi yini into eyenza ukuthi lo muntu azafike kule banga lela akulo. I mean, I-painting sa-introducewa kuyo many years ago, I think more than 200 years ago. Mangabe uthi wenza i-art, abantu ba-expect ukuthi uyapenda, uyadrawa kuphela. So that is why ngicabanga ukuthi indlela engenza ngayo i-art manje iyazama nokuthi ibonise abantu ukuthi akhona amanye ama-avenues esingawazama ukuthi abonise abantu iy'ndlela ezintsha zokwenza i-art. I mean, that is why ngakhona ukuthi ngibizwe, ngi-invitwe e-Saudi Arabia, ngi-invitwe nase-Maldives ukuthi ngizokhona, because i-Maldives engibona ukuthi mhlambe yenze example ekahle for lento esikhuluma ngayo, ukuthi e-Maldives i-country nyana encane eyi-island edepende kwi-tourism. So abantu uma beyovakasha e-Maldives bayela kuphela ukuyophola, bangcebeleke elwandle, kodwa thina njengey'vakashi sifika nodoti esisuka nawo la esisuka khona, sifike siwulahlele elwandle and sikhohlwe ukuthi labantu badepende kuphela kuma-beaches wabo ukuthi bakhona ukuthi basustain i-country yabo. So ngiyajabula ukuthi kuba khona nabantu abangaphandle ababona into engiyenza la ekhaya, bazame nokuthi mhlambe ngize kubo ngizobasiza ukuthi babonise abavakashi babo ukuthi cha, sicela ukuthi nihloniphe indawo yethu, ningayingcolisi ngoba siphila ngayo. Kunale ntetho yamaNgesi ethi art should be something that liberates the soul. Njengoko ubalisile into yokubana uye wahambela amazwe afana no-New York. Ndifuna ukwazi into yokubana xa ufika phaa ubonisa ngalo mboniso wakho, how has the reception been? Abantu baye bakwamkela njani ngalo mboniso okanye the art pieces oza nazo? People become shocked. That's the first impression they get ukuthi hawu, usho kanjani ukuthi iplastic, ngoba silibona iplastic thina, sibona amapende. Ngikhumbula futhi kwenye i-trip engangihambe kuyo, ngangiseGermany la engafika khona, la engangibekwe khona ukuthi ngisebenzele khona e-studio, kwangena i-couple labantu asebekhulile nje ababili. Bafike bathi, "Hayi cha, sizwile ukuthi kuno baba la uvakashile obuye eSouth Africa owenza i-art ngama-plastic, kodwa cha, siyaxakeka ukuthi ikuphi iplastic, ngoba lento esiyibona la sibona i-painting." Kwaxaka kimi ukuthi ababoni kanjani, ngoba phela ama-plastic amanye ngangiwabekile phansi. Kusho ukuthi kwangijabulisa lokho ukubonisa ukuthi ngithatha iplastic ngilitransforme lenze into abantu abangakaze bayibone, kodwa ibakhumbuze into abayaziyo. And ndiyayithanda le nto itshoyo ukuthi le nto ikhumbuza abantu ngale nto abayaziyo, uba hayibo, uyakwazi uthatha nje into engayoyekanga and turn it into this beautiful treasure. Ndiyarhalela ukwazi into yokubana, because you mentioned earlier on that oko ukhona for 31 years, iminyaka emininzi leyo, and I know as an artist into yobana ikhona imicelimngeni ojamelana nayo, but through it all you are still standing. Ungathi yintoni eyakwenza into yobana after all these years as an artist you are still relevant, use-consistent emsebenzini wakho? Yazi ukuthi into engizama nami ukuthi ngidlulisele kuma-artist amancane all the time ukuthi uyazi, uma ngabe unale vision onayo, ubelieve entweni obelieve kuyo, mhlambe kungcono ukuthi ungazami, ungalandeli ukuthi abanye abantu benzani. Iba uwe, ulandele into ofuna ukuba yiyo nevision ofuna ukuba yiyo one day, ngoba lokho kwenza ukuthi ukhone ukuba honest, ukhone futhi uba fair to yourself ukuthi okay, lento engiyenzayo angiyithathanga komunye umuntu, ngithatha into ebuya kimi, and kukwenza ube very unique. Very unique. And speaking of uniqueness, ndingatsho ndithi you are unique in your own inspiration. Andikwazi into yokubana ndikuyekele ngaphambi kokuba siyiqukumbele lelele ezi pieces othe waza nazo apha enkqubeni. Ukusixelele ngazi into yokubana the time wawusenza ezi, what was going through your mind and what is the message behind ezi pieces sinazo? Ndifuna ukuqala ngale. Okay, le engapha, yazi kube nesikhathi ngo-2020 maqala i-COVID. Ithe i-COVID mayiqala bengiseGermany ngaleso sikhathi e-university. But ngokubona ukuthi cha, ekhaya ngathi amasango seyavalwa manje, sekuzoba ne-lockdown, ngathi awuthi ngiphuthume nami ngibuye ekhaya. Kodwa ke ngithe mangibuya la ngathola ukuthi kunzima nokuthi ngisebenze ngoba kuthiwa sifanele level 5, fanele sihlale ekhaya. Ngakhona ukuthi ngihlale nomndeni wami e-studio sami, ngoba ngakhona ukuthi ngiqhubeke ngenze umsebenzi ofana nalo. Lo msebenzi, mawubheka lapha phansi kukhona amanzi, ibhodlela lamanzi. Olo 1 liter lo. I-1 liter lo bengizama ukubonisa ukuthi cha, phela besikhuthaza ukuthi sigeze izandla ngaleso sikhathi, senze ukuthi izandla zibe clean, sifake ama-mask wethu. Kimi bekukuzama ukureflecta entweni eyenzakalayo ngaleso sikhathi leso, ngoba i-art ngibona ukuthi ngicabanga ukuthi iba relevant makufika lapho ukuthi you reflect. To what is happening in the society as an artist and make people see ukuthi you ubona ngendlela ehlukile kwabanye abantu. And you may be prophesied because ndijonge amarobot impam akho mbani ubuyibona uba jonga silinde i-load shedding. Bengibhekile ngithi masisuka la ku-COVID ngathi siya ku-load shedding. Sakubetha, mprofeti. Lena engapha ke, cha, nakhona ngizama futhi ngiyithanda kakhulu i-education ebantwini abancane. Ngiyaye ngizama ukuthi abantu abancane bakhuthazeke, bazi ukuthi ukuya esikoleni kubaluleke kakhulu, ukuthi noma mhlawumbe ungaba talented ngendlela o-talented ngakhona, kodwa iyayifuna ukuthi leyo nto uyisupplemente ngesikolo, ube ne-backup education, because awazi ukuthi life izokubeka kuphi. Ngizama ke ngakho konke okusemandleni ukuthi ngaso sonke isikhathi ku-artwork wami, mangabe uyibheka i-art yami, akukho la engidepicta khona abantu abadala. Ngidepicta abantu besifazane nabantwana, ngoba ngicabanga ukuthi mhlambe yiba abantu aba-close enhliziyweni yami. Ngithanda abantwana, ngithanda ngibuya kumuntu wesifazane futhi nami. Hey, the So center ngiyazama of the ukuthi home. So ngiyazama ukuthi njalo umsebenzi wami ukhulume ngalezi zinto eziphakathi kimi enhliziyweni. And speaking of that, singena kwinyanga yamanina. Yebo. And ndiyayithanda le nto itshoyo, into yokubana ubaxabisile kakhulu amanina. They are indeed the center of the home. Ungathini mhlawumbe umyalezo wakho kumanina abukeleyo, especially coming from umntu wesilisa? Kuba siyaqonda into yokubana singamanina mininzi imingeni esijamelene nayo, oo-GBV nobani. So ungathini mhlawumbe umyalezo wakho kumanina ajongileyo njengoko singena kwinyanga ebabhiyozelayo? Hey, uyazi, ngiyaye ngibe nomlayezo omfishane kakhulu ukuthi asiphilisaneni njengabantu. Umlayezo nje nginawo ushort ngaleyo ndlela leyo, ukuthi mangabe ngibuka umuntu omunye kufanele ngumbuke njengami, and into embi engiyenza komunye umuntu oseceleni kwami kufanele ngiyibuyise kimi, ukuthi mayenzakalanga kimi ingaba kanjani leyo nto leyo. Kodwa nginabantwana bamantombazane nami, yabona, so kuyaye njalo uma ngizwa iy'tori ey'phathelene nodlame ebantwini besifazane, kuyaye kungihlukumeze kakhulu. Angazi ukuthi ngenzani ukuthi mhlambe ngikhona ukuthi ngibe in between leyo confrontation eyenzakalayo. Kuba buhlungu kakhulu, kodwa nje ngicela ebantwini besilisa, abafowethu, ukuthi man, ake sizameni ukuthi sazi ukuthi sabantu sonke, asiphilisaneni, sincedane sonke. And futhi ngiyaphikisana nalo mbono othi abantu besifazane kufanele baprotectwe. From what? Asikwazi ukuthi sikhulume ngabantu besifazane sithi baprotecte from animals, which is us. So kuba buhlungu kakhulu uma uyibheka ngaleyo ndlela le. Akekho umuntu ofuna ukuprotectwa. Umuntu nomuntu uphila ngendlela uNkulunkulu amenze ngayo, kufanele ayiphilele, angaprotectwa from anyone. There are no animals efanele siprotect abantu kuzo la. Siyabantu sonke, asiphilisaneni. Asiphilisaneni. Hey, hayi, atsho amazwi wakho, atsho amazwi wakho. Xa siyiqwela ke ngoku, abantu xa befuna ukulandela umsebenzi wakho, ndiyeva into yokubana ubizwa kooGermany, ubuzwa kooNew York, obethunana lo phaa esigodini, bethunana emangqamzeni, obecofa imvaba othi ndiyafuna uvele. Ewe, siyaqonda into yobana kwinqwanqwa eliphezulu. Abantu xa befuna into yokubana baqhagamshelana nawe, bakufumana phi? Oh, abantu bangangithola kuma social media platforms. Ngikhona ku-Instagram, i-handle yami uButhelezi Mbongeni Art. Ngikhona futhi naku-Facebook, ngingatholakala khona. Ngiyajabula futhi nokusebenza nabantu abancane abayenza ama research, njengoba ngisizana nabantwana base-university njengamanje. Baba khona abeza kimi abacela ukuzokwenza i-research ngumsebenzi wabo wasesikolweni. Ngiyavulela lapho ukuthi ngivule istudio sami, sihlale phansi, sikhulume, ngumsize ngendlela afuna ukusizwa ngakhona. Kodwa nje mangabe umuntu efuna ukungithola, ngangithola ku-social media platforms. Kulula kakhulu ngaleyo ndlela. Mhle kakhulu umsebenzi wayo, kwaye siyaqonda into yokubana ababukeli beneendlebe nje banetyala, bazakwazi into yokubana baxhumene nawe. Nathi ke si-ekhaya jikelele siyazidla ngabantu abafana nani abenza into esuka kwiingcambu zeentliziyo zabo and turn it into a reality, just like i-art piece yakho. Enkosi kakhulu ngokusindwendwela. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ningi-invite. Enkosi kakhulu. Right, mbukeli wam, lo ke besithetha naye nguye kaloku uMbongeni Buthelezi, uligcisa eliphuma izandla. Silandela. Sidlana indlebe naye ngomsebenzi wakhe omhle kakhulu wobugcisa. Uyatsho kaloku into yokubana untingele ngaphaya phesheya esiya kooGermany, kooNew York, ndibala ntoni na. Ithi nawe mbukeli, loo nto incinci uyenzayo kuloo kona ukuyo, qiniseka into yokubana awupheli mandla, ngenye imini amafu ayohlangana. Kanti ngoku masithi qhwi evenkileni, ungaqushi, ungaqashalazi, ubukele ikhaya, ekhaya jikelele apha kwinkqubo ndaba yakho uDTT. Siyabuya ngongoku. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Njengoba nje ke kuqhubeka umqhudelwano wendebe yomhlaba yebhola lomnqakuswano eKapa esifundazweni iWestern Cape. Eyingxenyeni ke eyithile zezwe kunemibukiso eyahlukahlukene eMgungundlovu, eMkhanyakude kanye naseMzinyathi. Ukuze ke liqhubeke lingabohli isasasa phela lomqhudelwano, uMnyango Wezemidlalo nawo buhlele imidlalo ye-netball esifundazweni iKwaZulu-Natal. Ukuthola-ke kabanzi sixhumana nentatheli yezemidlalo kwelinye lamaphephandaba adla ubhedu kuleli zwe, uZukiswa Tshaka. Zukiswa, sikubingelele sikwamukele ekhaya. Ngibingelele kuwe noxolo kanye nababukeli nabathandi bezemidlalo ekhaya. Hayi, nathi siyakubingelela. Sicela nje ukuthi ke usichazele kabanzi ukuthi linjani isasasa noma nje i-hype ye-netball lapha esifundazweni iKwaZulu-Natal. Ngibonge ngethuba. Okokuqala nje sibonge kakhulu umnyango we-sports ne-art and culture la esifundazweni ngokuthi uhlele imicimbi efana nalena. Siyazi ukuthi ke emaphandleni, noma nje ngisho ngithi ezilalini, kunzima ukuthi abantu babe ne-access ukuthi bebuke amantombazana. Siyazi ukuthi kunawo umnqakiswano i-World Cup eqhubekayo lapha eKapa, so ukubona amantombazana edlala ngalo hlobo bebedlala ngalo ekhona eDundee ukusukela ngolwesihlanu kuze kube isonto, ngibonile ukuthi kubalulekile vele ukuthi si-investe kwi-grassroots yethu, amantombazana azokwazi ukuthi eqhubeke ebe nesasasa layo i-netball. Kuhle kakhulu ekade kwenzeka-ke eDundee, njengoba sibonile omasipala abayi-4 kade beqhudelana, uMsinga, iNquthu, uMvoti kakunye neNdumeni laphaya under uMzinyathi district, okubonisayo ukuthi amantombazana amancane la abukela kuwo kakhulu kubo oBongiwe Msomi, oMaweni laphaya. So bekukuhle kakhulu ukubona kanye nomphakathi ufika uzoseka amantombazana kade ekhona edlala yona le tournament. Sisalinde yona i-World Cup iqale. Siyakhumula ke imidlalo ye-World Cup iqala masithi nje late laphaya, so during the day bekunayo lo mdlalo leyo ke besiyibiza nge-Mandela Challenge Netball, okusho ukuthi sibonge kakhulu kwi-KZN Netball ethathe leli thuba, yabona ukuthi leli thuba kusalinde ukuqala i-Netball World Cup, nansi imidlalo emayidlalwe ke. Kudlaliwe ke, baphumelela abaphumelelayo, badliwa abanye, kodwa ke isasasa lihle kakhulu lapha eDundee. Zuki, njengentatheli-ke yezemidlalo, ubona kanjani-ke wena, noma mhlawumpe ngaphambi kokuthi ke siyeke emdlalweni leyo wendebe yomhlaba, ke sikhulume ngaleyo mdlalo leyo eba khona lapho, njengoba uchaza na ukuthi bekunomdlalo obuseDundee. Ingabe mhlawumpe nje uma ngabe kusuke kudlalwa leyo mdlalo kanjalo, basuke bekhona ni labesabiza mhlawumpe ngama-scouts or abasuke bebheka mhlawumpe ithalente, ukwenzela ukuthi uma ngabe mhlawumpe lawo mantombazane eseqedile ukudlala noma esemadala ayakwazi ukuthola amathuba ezingeni eliphezulu? Ngokubona kwami kuye imicimbi nje, bakhona abaqeqeshi, akhona abaqeqeshi kade beze bezothamela le midlalo ukubheka ukuthi iy'ngane zidevelopa kanjani. Ithe imidlalo iqhubeka nje bekukhona ama-workshops ukucijisa wona lamaqeqeshi abakhona kulo masipala abakade ngibabala ngenhla nje, okukhombisayo ukuthi i-KZN Netball isebenzise leli thuba ukuze ibone kahle ukuthi yini enye mhlambe engayenza ukulungisa ukuthi abaqeqeshi bazicije kahle, bekwazi ukudlulisela ulwazi labo kubadlali abasakhulayo. Ngibone kukuhle kakhulu during the games okanye ngama half time, bekunama break, besibona lapha amantombazana efundiswa, ebhekisa ukuthi kumele udlale kanjani, uzipositione kanjani as umdlali wayo i-netball lapha. So kuhle kakhulu ke lokhu abakwenzile. Siyazi ke kunzima kakhulu ukuthi uthole abaqeqeshi abasezingeni eliphezulu, especially kwindawo ezifana nakhona oDundee, because siyazi kusemaphandleni, kunzima kakhulu ukuba ne-access. So sibonge kakhulu esifundazweni i-KZN ukuthi bakwazi ukuthi bebeseke in support of i-Netball World Cup eqhubekayo lapha e-Cape Town. Sisakhuluma ngayo ke imidlalo le eqhubekayo eCape Town, njengentatheli ezemidlalo, mhlawumbe nje weZuki, wena ubona kanjani lo mqhudelwano we-netball, ikakhulukazi phela ke imidlalo yeNingizimu Afrika? I-South Africa iqale kahle kakhulu ivula umdlalo wabo ne-Wales. Siyayazi ke ukuthi i-Wales siyayishaya nje, asiyidlalisi. Nakuloku ke akubanga khona mehluko, even though beku close kakhulu, 61-50 iscore. Sidlale kahle kakhulu. Sibonile ke ama changes kumdlalo wesibili sesidlala nayo iSri Lanka. Umqeqeshi uNorma Plummer ubasebenzise kahle abadlali bakhe, ebashintsha lapha from i-center. Sibonile uBongiwe Msomi esuka ku-center eya kwi-wing attack, okubonisa ukuthi mhlambe bekukhona bekulacka ku-wing attack. Kumdlalo wabo wokuqala bawudlale kahle kakhulu, baye bawuphumelela. Ke kwimidlalo elandelayo engibona umdlalo bowunzima kakhulu, umdlalo wayo iJamaica bebewudlala ngayo iSaturday, umdlalo bowunzima kakhulu. Siyazi iJamaica ngaso sonke isikhathi iyayinikeza iProteas inkinga. Nakulokhu ke bade kakhulu amantombazana aseJamaica. Ngibone uMaweni ethola ubunzima kakhulu lapha as iGK, engakhoni ukuthi evimbe amabhola lapha, since sibone iscore sinyuka lapha. Namaphutha abawenzile ke kuwo lo mdlalo waseJamaica engithemba ukuthi umqeqeshi uzowalungisa. Sibonile ukapteni bekastrugglisha kakhulu kuwo lo mdlalo, amaphutha ewenza, belahlekela ngamabhola nje ukuze i-counter attack and i-turn over amabhola iJamaica lapha. Sikwazile ukuthi sihlule kuwo lo mdlalo, but hopefully bazowubona lo amaphutha lawo going forward. Umdlalo kade umuhle kakhulu esiwubonile sonke izolo against Trinidad and Tobago. Abadlali abasha abancane sibonile befakwa. Owethu Ngubane wenze i-first debut yakhe, kusho udlalo okokuqala kuye World Cup. Ngingasho nje ukuthi going forward siyazi ukuthi oKarla Pretorius mhlambe ngeke bakhona ukuthi babe khona ki-next World Cup because of i-age. Sibonile ukuthi bafakiwe nabo badlala, oBongiwe Msomi kwakunye noMaweni banikezwe ithuba, even though bemkhiphile bambekele ekuqaleni. ONicole Lealt udlale kahle kakhulu, u-Elmere van der Berg udlale kahle kakhulu lapha kanye noVenter, besitholela amagoli lapha ukuze siwunqobe lo mdlalo lo. So kuzoba nzima kakhulu ke. Siyakhumbula umdlalo olandelayo sizadlala nayo i-New Zealand, ama-world champions. Hopefully umqeqeshi Norma Plummer uzokwazi uku-exchange abadlali bakhe njengoba enzile kuwo umdlalo we-Trinidad and Tobago. Kuzobasiza ngani-ke abadlali laba balapha eNingizimu Afrika, oLenize van Potgieter nabo Karla Pretorius labo obamentionayo, ukuthi-ke yithini esisingethe lo mqhudelwano njengama-host noma osokhaya? Sibonile abalandeli bafikile, even though i-turn up beyincane kumdlalo wayizolo. Khumula ukuthi babe ne-disappointment kumdlalo wangaSaturday beshawa iJamaica, kodwa-ke siyayazi ukuthi going forward sizodlala imidlalo enzima kakhulu kwi-second preliminary stage, okushoyo ukuthi kwamele bazimisele kakhulu. OLenize Potgieter siyamazi ukuthi inet uyayazi, ayikho ibhola ayimisayo. Kumele bazimisele and bayisebenzise ne-support esuka kuwo ama-fans lapha eKapa. Kuzoba nzima kakhulu-ke ukudlala igame against New Zealand kwakunye ne-Uganda ukuze sithole i-second spot phela sikwazi ukudlula kwi-semi-finals. Kuzoba nzima kakhulu, but indlela umqeqeshi atshintshe ngayo abadlali bakhe ku-last quarter kumdlalo we-Trinidad and Tobago, ngibonile ukuthi mhlawumbe ubheka i-continuation, indlela yokuthi abatshintshe abone ukuthi badlala kanjani. If singakwazi ukuthi sibe nabo abanye abadlali ngenxa yokuthi belimele, laba bakhona-ke bazodlala kanjani against i-New Zealand? Ayifani ne-Trinidad and Tobago, ayifani ne-Jamaica, zi-world champions, so babheke nako ukuthi bayidefende isicoco sabo lesi. Kuzoba nzima kakhulu laphaya, Noxolo. Ngiyezwa ke Zuki, usho laphana iNew Zealand, njengoba usho nawe ukuthi yibo ompetha bomhlaba. Mhlawumbe imaphi amanye amaqembu kule midlalo esisele esingathiwa kumele ukuthi nje hayi impela siwabheke, okungamaqembu nje singawabona esithwalisa kanzima? Imidlalo ye-England, England idlale kahle kakhulu, iqale ngama 3 wins elandelana nje, okusho ukuthi abazange ukuzobhenywa lana, bayadlala kahle kakhulu, bayasifuna lesi sicoco ukusiphuca lapha kwi-New Zealand. Abantu kumele beyibheke kakhulu yona i-England. Ngibonile neMalawi nayo izizamela, idlala kahle kakhulu. At some stage kumunye umdlalo wabo ngibonile ukuthi beqhamuka ngemuva to go on, bayiphumelela lo mdlalo lowo, okusho ukuthi even nama-African teams, siyazi ukuthi kunzima kakhulu in Africa, but imidlalo yabo abayidlalileyo kanye nayo iSouth Africa nje, umdlalo owodwa esiwuphulukile noma esihlule kuwo, okusho ukuthi going forward kuzoba kuhle kakhulu ukubona lawo maqembu lawo. Manje nina ke Zuki, njengey'ntatheli, ngabe nibona iNingizimu Afrika iwusingethe ngendlela yini lo mqhudelwano? Ngibonile i-festivities zenzeka eCape Town, abantu babukele ngaphandle kwala kubangele khona imidlalo, ngisho ama fan park ase Cape Town, nakhona la eKZN, njengoba besishilo eDundee. Ngibona nje wonke umuntu aware ukuthi kukhona imidlalo eyenzakalayo eSouth Africa, so bakwazile ukuthi bayibukele, and ke singabala nanokuthi i-broadcast yiyo yenze ukuthi abantu bazi ukuthi kune netball. SABC ngiyazi ukuthi iya broadcasta eminye yemidlalo, so abantu abaningi banayo i-access kuzo ke. I-SABC siyazi ukuthi isakazela umphakathi, abantu ke bakwazile ukuthi bayazi ukuthi kuyaqhubeka i-Netball World Cup eSouth Africa. Nanoma ungamuza nanoma ubani umuntu endleleni, uyasho nje ukuthi hopefully ama-Proteas azakwazi ukuthi asirepresent, especially njengoba siyi-hosta as i-South Africa. So isasasa lihle kakhulu and abantu ba-aware ukuthi kukhona imidlalo efana njengale e-Cape Town. Sibonge kakhulu ke Zukiswa ngesikhathi sakho, sikufisele nje nosuku oluhle. Mbukeli, lowo ke bekuZukiswa besixoxisana naye mayelana nemidlalo ke ye-netball. Uyasho ukuthi lapha eDundee bekunemidlalo ebidlalwa eyenza ukuthi impela nje kube nesasasa. Uma uyaheleza kuyazwakala ukuthi cha, ikhona imidlalo edlalwayo eKapa, kanti ke futhi ke uyabala lapho, uyabalula nokuthi cha, thina njenge-SABC sisakazela umphakathi, senza isiqiniseko sokuthi nina lapha emakhaya nihlezi nazi ngaso sonke isikhathi ukuthi ke kwenzakalani. Okwamanje mbukela, siyequke ey'tolo, sizobuya emva komzuzu. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi la ohlelweni lwethu oluyingqayizivele i-Ekhaya Jikelele. Njengamanje-ke mbukeli, ake siqhubekele phambili ngey'ndaba zethu. Yazi mbukeli ukuthi sihlezi sikuphathele ivakashi esixoxisana nazo eyisemkhakheni eyahlukahlukene. UBongani-ke Ngamlane yena udabuka e-Eastern Cape, wenza iy'fundo zokulingisa enyuvesi iWits. Uphinde-ke abe ngumlingisi wemidlalo yeshashalazi. Uthando lwakhe lwemidlalo yeshashalazi lwakhe kakuye safunda emabangeni aphezulu ngo-2013, kuze kube manje-ke usabambe iqhaza emidlalweni eyahlukahlukene kwezeshashalazi kanye nekwazamafilimu. Namhlanje-ke usivakashele lapha endlini zomsakazo ukuzosixoxela kabanzi-ke ngomsebenzi wakhe. Bongani, asikubingelele, sikwamukele ekhaya jikelele. Bona bona sisi. Sibonga kakhulu ukuba nawe namhlanje ekuseni. Ngiyabona lapha kuthiwa uthando lwakho loku-actor lwakheka ngo-2013. Awusixoxele ukuthi kwenzakalani uze ufile ukuthi uyazini, ha this is for me. Enkosi ngonibiza, ndiyabulisa nabantu ababukeleyo. Ah, igama lami nguBonani Ngamlane. Mna inkaba yami kuTsolo, eNciphu. Ah, Eastern Cape. kuTsolo. But ke ndikhulele eKapa ixesha eninzi, so ndiqale at age of 13, bendiqale i-high school u-actor. Kulapho khona ndiqale khona u-actor khona. Then ndakhula ke ngoku, that's where I was exposed to theatre. I went to Baxter Theatre, ndaphela ngondifunda eWits. So ngo-2013 yini le yenzeka yenza ukuthi ufall in love with acting? I was watching a play at Baxter Theatre, the late Khaled Anthony was performing a one-hand at the champion at Baxter, and ndambukela. And after watching, I was like, ndifuna uyenza le nto for the rest of my life. Wase weza ke eWits ke. Manje awungitshela, uma ngabe udecide ukuthi yazi ngithatha isinqumo sokuthi ngizofunda ezamafilimu nezeshashalazi, abazali babethini, nanokuthi waqala kanjani ke, yini edingekayo mhlawumbe for umuntu osekhaya othi you nami I want to study ezamafilimu, nani nani, kufuneka ukuthi uthathe maphi ama courses nanokuya into ekanjalo? Enkosi ngalo mbuzo, ngumbuzo obaluleke kakhulu lawo, of which kufuneka sim-addresse amaxeshana amaninzi. Abam abazali ngelakhi bebendisapota, bebendinika imali eyokujeni yokugqibela nale shebo ukuba ndihambe ndiye kwi-performances. But ke that is something that abanye abazali ba-understand i-theatre, you understand, abanalwazi uba yintoni, intoni ukubaluleka kwayo, and as a result abantu abantwana abaninzi abakwazi ufumana i-chance uba bakwazi uyipractice because abazali babo don't find like support them financially, you understand. As a result there was omnye umntana who wanted to come and audition eWits, but abazali bakho couldn't support her because they don't take art seriously, of which that's something that nam as a graduate, xa ndigraduatile, that's something endifuna ukusebenza kuyo so that you can go to communities and help abantwana that abazali babo bastrugglisha khona, help them audition in these institutions, because most of them, they don't come from i-art schools, they don't do dramatic arts as a subject. So go there. Mentor them and make sure that we find a way to support them financially so that they can go and audition kwezi institutions. Ha, kwaze wamuhle lowo mqondo, yazi. Because vele ngiyacabanga ukuthi umusho ukhuluma indaba ye-audition. Omunye umuntu ucanga ukuthi ama-auditions aqhamuka kuphela mangabe sekumele uzothola ama-roles nani nani. Kanti abazi ukuthi kwakhona uku-enrolla eWits uyofunda lento kudinge kuba nama-auditions zakhona. Njalo. Manje basuke befuna manje audition shama monologue. Yeah, so uqala usende i-essay ethetha ngawe qala uba ungubani, why do you want to do i-theatre, and if bakuthathile, yintoni into ozoyenza kwi-community, njengoba ngoku mna ndisitsho uba ndikuxelela uba into endizofuna uzenza after ndigraduatile. So ke ngoku you do i monologue and you just tell them about yourself and what inspires you. Njengam, I'm inspired by abantu abaninzi abafana noMandisi Sindo, oBhuhlubi Nohlanga. Manje kuzona zonke, ngiyazi ukuthi kusudlala ama-roles amaningi. So kuzozona zonke ke indawo osukwalingisa kuzo, iyiphi character ongathi ena hayi, uyabona ke loya mdlalo loya was my favorite, or leya character iyona engangiyithanda kakhulu? Oh, beku last year I was doing Baby Tsepang at Wits. It was really a hard play to do because ibithetha ngento ezininzi ezichallengewayo i-community. We were talking about into ezifana ne-rape. So ibiyo yona bendiyithanda. And also last year I shot a film, Kings of Queenstown, ezophuma kwakulo nyaka. Oh, Yeah, so it was yay. My first feature film gig. So it was quite challenging, but I was up for it and I really enjoyed it. Hawu, izophuma kulo nyaka, so yibona nje. Ungakashawa uDecember. Hayi cha, kufuneka uzimpela uzosibonisa. Ngiya-understand ukuthi ena ukuyilungiselela ke abalingisi ke kulindeleke ukuthi baqinisekise ukuthi umsebenzi wabo usezingeni eliphezulu ukuze bakwazi phela ukuthi badlale ama roles ngendlela efanele. Manje wena wenza kanjani ukuthi lokhu yakufezekisa ukuthi nje uhlezi u-on point, ukuthi mabe usu-deliver this role ube u-on point? And into ebaluleke kakhulu leyo, sisi, because as i-actors, especially as performers, funeka uzitreat as umntu, uzihloniphe umzimba wakho, because umzimba wakho yiyona tool isebenzisayo. So kuyanyanzeleka that you look after yourself, your health qala, wenze sure uba you go to ijimini qala so that umzimba wakho ehlale esegazini ngamaxesha onke. And also read your script, always be prepared, uyazi uba okay, ii-lines zakho so that uzosebenza kakuhle nee-directors. Ne-directors and also fellow actors and actresses. Because nginey'tori, ngiye ngizwe abantu abanye abalingisi bekhononda ngokuthi, eyi, uyabona usebenza nama-amisha laphana kuthiwe cut, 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 simosheleka isikhathi la. Wasilibazisa. So kubalulekile ukuthi umuntu azi iscript sakhe. Manje awungixoxela ukuthi ikuphi-ke nje okuthakasela kakhulu ngoku-actor eshashalazini kanjalo nakumafilimu, nanokuthi ikuphi okuthanda kakhulu, ama-movie or ungathi ama-feature films or ungathi ise-theatre? Oh, theatre, sis. Hayi, wonke umuntu usho njalo. Kanti yini le engake lapha e-theatre? I-theatre. Onke ama-actors say the same thing. Because the theatre maker, also I write my own plays and direct my own plays. So I think i-theatre ndikhulele khona and also I can have my own voice kuyo and ndi-addresse into endifuna uzilungisa kwi-community. Umzekelo, ngoku sizokwenza ishow iBhoma nge-16 kaJune that addresses into ze-GBV and also ukuba abantu abangootata, especially amadoda, ukuba indlela abayidefina ngayo ubudoda and how it affects them, yabo, and also leads to ways GBV. So yeah, it's also the power that theatre has. Yes, okay. So manje mangibuza ukhuluma manje, uyakholelwa, uyabelievela ekutheni uku-actor probably kuveza kuyi like mirror of impilo ngendlela engayo isimo sayo? Kakhulu, sis, kakhulu kakhulu, because umuntu xa endibukele ndidlala i-character efana naye, uyakwazi ureflecta at actually ndibonakala ndingulaa mntu. There's what we do, there's something that we are doing ngoku we called i-callback, ile nto i-playback, whereby abantu bayahlala basixelela amabali abo and then siwa-act amabali abo, so bazibukele izitori zabo sizi-actor thina. So iyanceda laa nto and also kwinto ezifana ne-depression, understand, ukulwa into ezinjalo. So i-acting is not just about acting, into encedayo kakhulu i-community. Yes, njengoba ukhuluma ngokunceda i-community, uma usungabe usu-act usulapha estage, isifiso sakho ngaphakathi kuwe kusuke kuyini, ukuthi makuphela le play ngifisa lo mbukelo ohlezi lapha phansi aphume nani out of this? Yeah, kufuneka abantu bafunde kwi-plays. That's why you write plays, that's why you create theatre, because we want to, asifuni only ukuba entertainer but uba educator and also just to raise awareness kwinto ezininzi, you understand? So umuntu areflecte athi, "Oh, actually, this is wrong," you understand? Because I write mostly i-plays ngesiXhosa and I always challenge into ezifana ne-GBV, so. Sizama ukulungisa ilizwe ngolo hlobo, sisi. Yeah, hayi, nilungisa ilizwe nyhani nyhani, and futhi into engichazayo ukuthi umuntu ubhala ama-plays ngesiXhosa, because enye futhi i-avenue le engave ibaluleke kakhulu esikhathini samanje, kakhulukazi ngentsha ney'ngane ey'sakhula, ngoba sekugxilwe kakhulu esiNgisini. So uma ngabe kuqhamuka izinto ey'bhalwa ngolimi lwesintu, lokho kuyeke kusize kakhulu. Manje ungathi nje iziphi-ke iy'ngqinamba mhlawumpe obhekana nazo wena njengomlingisi o-actor kuma-feature films kanjalo nase-theatre? Iziphi iy'ngqinamba ongathi, eyi, uyabona la, lokhu kuyi-challenge, nalokhu, but this is how I overcome them? I think, sisi, iba indaba ye-finance, yabo, indaba of having funding, yabo. So kuba nzima amaxesha amaninzi to get into ezifana ne-funding. So leyo nto, izinto ezizincedisayo kakhulu ukuba sikwazi ukwenza ezi projects ezifunayo. So if asiyifumani i-funding amaxesha amaninzi, kuye kube nzima ke ngokuba senze loo nto, yabo. So I think yeyona nto iye ibe nzima kakhulu loo nto. And also sihlaba ikhwelo not only kurhulumente, also nakubantu in the private sector to actually invest on art, yabo, so that you can actually help i-community, because ndiqala ngomntu omnye. Utata Anele Mdoda built ile nto, isikolo sabantwana Isikole, in the Eastern Cape. Very inspiring. And kwabakho ile nto, i-computer, of which that's something kum iyandikhuthaza kakhulu, because I've never saw i-computer ezilalini zam. Usafunda. Zange ndayibona ezilalini oko ndakhona. For uba abantwana, umntu ugotyuswe lula, for abantwana bafumane opportunity of to use ile nto i-computer, I think that's something, yabo. So sihlaba ikhwelo so that we can be able to go to the rural areas and actually teach abantwana idrama and teach them theatre and teach them storytelling, because thina as abantu abamnyama, especially i-storytellers, our first experience emaxesha abaninzi ngoomakhulu bethu besibalisela amabali. You understand? For ke ngoku sibe ku-institutions like i-Wits, where sifundiswa ngoShakespeare emaxesha amaninzi and not abafana nabantu abafana no-SK Mqhayi, yabo. So sihlaba ikhwelo, sisi, ngento ezinjalo. Hayi ke, sesiphetha ke, mhlawumbe nje ungathini umlayezo wakho ke entsheni, kakhulu zoba ngiyakubona uyayithanda intsha, uyafuna ukuthi ubuyele e-Eastern Cape, uhambe uyothi invest, educate, ubafundise, ubagqugquzele. So yini nje amazwi okuba ugqugquzela mhlawumbe ofana nawe naye ofisayo ukuthi ayibone ese-Wits or any institution efunda izinto zamafilimu? I think mna ndizobhekisa ukugxila kakhulu kwintsha yasemakhaya nentsha yaselokishini. Kufuneka banyamezele, sisi, yabo. Kufuneka banyamezele because uyatyhafisa, utyhafiswa nalapha endlini. You understand? Utyhafiswa nalapha endlini ukuba hayi, le nto yakho ayizuphumelela, hayi, le nto yakho izothini. So kufuneka uyazi into oyifunayo elifini, and also ivision yakho ibonwa nguwe wedwa. So funeka uzithembe. Funeka uzithembe, and also industry uyakhula kuyo, and find mentors, because ndine-mentors nam ezindiqoqoshayo amaxesha amaninzi. So it's very important to have mentors in your life, people that you trust uba baza kukhombisa indlela. Hayi, sibonga kakhulu ke, Bongani, ngesikhathi sakho. Sikufisele konke okumhlophe. Hayi, mina nje nginethemba lokuthi ngiyakubona ukuthi hayi, uyaphambili, and I'm so happy for lentsha ozoyisiza eventually uma usuthola amandla okwazi ukubuyela emuva, ubasize, ubagqugquzele, ubafundise nanokuthi yini ama-films and also iy'ndaba zama-theatre. Good luck with everything and thank you so much Ndiyabulela kakhulu, sis. for ukuthi uze kuzosivakashela namhlanje la ekhaya jikelele. Ndiyabulela, sis. Mbukeli, lowo ke bekuBongani Ngamlane odabuka le Eastern Cape, besixoxisana naye mayelana ke nokuba umdlali wezeshashalazi kanjalo ke namafilimu. Okwamanje ke, mbukela, sithi qu ey'tolo, sizobuya ke sesingena kwelinye ihora lethu.